Aitäh! Ma mõtlen, et kuidas ma kõigepealt oma ettekannet alustaks, et tegelikult kliinikus on juba täna AI väga jõudselt töös, sest et inimesed tulevad meie vastuvõtule paperid käes, diagnoosid ees. Mina pean ainult otsustama, millise ma neist sealt võtan. See on üpris levinud. Aga eelmisel nädalal oli mul üks selline väikene nagu vajadus AI järele. Ma ütlen ausalt, et ma ei ole seda AI-t kliinilises praktikas patsientide diagnoosimisel senini veel väga kasutanud, aga selle patsientiga ma jäin ätta. Ja patsient tuli väga erilise kaebusega, et kui ta peseb oma nägu, puudutab seda oma nägu, siis tekib tal näosturse ja ta on selle probleemiga käinud juba 2 aastat erinevate arstide juures. Keegi ei oska talle midagi öelda, siis keegi oli öelnud, et minge doktor Toomso juurde, et tema ehk oskab. 2 aastat. Ja siis tema tuli ja tal ei olnudki mingit muud kaebust kui see, et siis kui ta seda neid manipulatsioone teeb, siis tal tekib see turse. Näitas oma telefonis pilti ja mina vaatan siis seda pilti, tõesti on teistsugune kui siis, kui ta praegult minu ees on. Ja ausalt öeldes ma ei tea, mis tal viga on. Ja siis ma kasutasin AI-d. Küsisin veel paar orienteeruvat küsimust ja see tekitas mul veel rohkem segadust, sest mul üks mõte oli, aga kuna tal seda kaebust ei olnud, siis ma ikkagi jätsin, seda nagu oma peas ei rohkem ei mõelnud. Ja ma panin väga konkreetse ülesande, et mehaaniline põhjus näoturse tekkimisel. Ja ma sain vastuseks 10 erinevat võimalust. Mitte ükski neist ei sobinud. Aga üks sobis. Ma mõtlesin, et järsku see on, kuigi kliiniliselt mitte midagi ei sobi peale ühe kaebuse. Suukuivus. Ja elistasin oma sõbrale, Musta Põhja-Eesti regionaalhaiglasse näolõualu kirurgile, et mul on siin üks tüüp, et vaata teda, järsku tal on alalõua, tähendab alasüljenäärme, submandibulaarse näärme, juha kitsenemine või on seal hoopis tükkis kivi. Klassikaliselt peaks seal olema valu, väga tugev näovalu, millega neuroloogid ju tegelevad, et kolmiknärvi valu näiteks. Ja ta läks sinna, mu sõber võttis ta kohe ette, ütles, et tule ja elistab mulle mingi paari tunni pärast, et kuidas sa teadsid? Ma ei teadnudki, aga ai aitas mind. Okei, aga see selleks. Aga lähme siis neuroloogia juurde. Ja tegelikult minu eesmärk täna on tutvustada teile neuroloogiliste häirete AI lahendusi selles valdkonnas ja tutvustada ka neuroloogiliste häiretega võib-olla selliseid keerulisi probleeme, mis on tegelikult küpsed täna juba siis selleks nende probleemide lahendamiseks. Te näete siin terve rida närvisüsteemi haigused. Mõned haigused on teile tuttavad, mõned ei ole, aga kindlasti üheks selliseks olulisteks teemadeks on liigutushäired, dementsus, skleroosis multiplex, epilepse ja nii edasi, seljaaja haigused, aga ka sellised haigused nagu peavalud, migreen, amyotroofiline lateraalskleroos ja nii edasi. Nüüd me teame seda, et tehnoloogiad on alati neutraalsed ja me peaksime tegelikult oskama neid kasutada, et nii heas kui halvas mõttes. Ja tegelikult AI mõte eelkõige neuroloogilistes, aga üldse meditsiinis on ju tegelikult neuroloogiliste võimaluste pakkumine. Ja üks kindlasti on see, et mõista ja parandada närvisüsteemi. Teine on see, et kuidas kontrollida, aga ka stimuleerida närviimpulsse. Ja võib-olla tänasel päeval kõige enam kasutusel nii-öelda tehisintellekti võimalused on neuroradioloogias. See on ka võib-olla üks eriala, millel arvatakse, et mis esimesena võiks meditsiini erialadest kaduda, eriti Ameerika Ühendriikides, ja me täna võib-olla mõne sõnaga ka seda puudutan. Nüüd me teame, et ajutegevus on iga inimese jaoks vaid ongi ainulaadne, temale väga ainuomane, aga tegelikult ajutöö põhimõtted on ju kõik
kõik ja lühjasugused. Ja analüüsides saju tegevust saame me tohutult palju infot ja et infod on sellised, mida me saame riigiti, kontinentiti ühiselt nagu kasutada, eks see tekitab tegelikult ka väga palju hirmu. Nüüd AI ja neurotehnoloogia areng tegelikult ulatub väga kaugesse aega ja see ulatub aastasse 1861, kui Prantsusmaal Pariisis oli siis üks mees pikalt oli siis kõnehäirega ja siis kui ta suri, siis selline mees nagu Paul Broca lahkas seda meest ja leidis, et ajus on kindel koht, mis seda funktsiooni tagab. Ja arvatakse vähemasti, et võiks reaalselt öelda, et sellest algas nii-öelda neurotehnoloogia areng. Nüüd siit edasi minnes, kuidas ajutegevust saab piltlikult nähtavale tuua, see teadmine pärineb aastast 1929, mil siis Saksa neuroloog Hans Berger lõi siis sellise meetodi nagu elektroensefalograafia. Ja te teate, et seda meetodit kasutatakse kõige rohkem siis epilepse diagnostikas, aga see on jäänud tänase päevani ka ajusurma diagnoosimise meetodiks. Nüüd millised on need neurotehnoloogia tüübid, mis siis läbi tehisintellekti meie kätte on tulnud? Kindlasti aju pildistamine. Neurostimulatsioon, aga ka kõik võimalikud neuroseadmed, mille abil saab ajutööd jälgida ja saab närvisüsteemi nii-öelda hinnata või kontrollida. Kindlasti kõik radioloogilised meetodid on väga oluliselt mõjutanud närvisüsteemi haiguste uurimist ja ilma nende võimalust, et me lihtsalt ei oleks täna siin, kus me oleme. Magnetresonantstomograafia, kompuutertomograafia, positroonemissioontomograafia ja nii edasi, mis toovad tegelikult asjad meile tänapäevaselt nähtavale. Kliinilises töös viimase esjana, mis võib-olla märkimist, on insuldi ja neurotehnoloogia tehisintellekti kasutamine. Te näete sellel pildil, et just kui midagi tegelikult ei ole ja radioloogi silm seda ka ei tuvasta. Aga kui me kasutame tehisintellekti spetsiaalset programmi, siis me suudame tuua nähtavale ajukoes selle piirkonna, kus tegelikult ajuverevarustus on häiritud. Ja see on väga tähtis kliinilises mõttes sellepärast, et kui sa nüüd teed näiteks sellele patsiendile trombolüüsi, lõhustad trombi, siis sa võid saada olukorra, kus sa tegelikult võid selle haigega ära tappa. Ehk siis piltlikult öeldes, seda patsienti tegelikult sellel hetkel nii-öelda trombolüüsida ei tohiks. Peaks valima hoopis teise ravimeetodi. Ja mis niisugusel juhul juhtuda võib, juhtubki see, et tekib suur verevalandus, ja seda ei ole kahjuks võimalik, seda inimest ei ole võimalik enam päästa. Olulised neurotehnoloogilised arengud, mis on täna juba kliinikus ja mis ei ole mingid futuristlikud tegevused, on kõik elektrokonvulsiivne nii-öelda ravi, kus siis kasutatakse seda nii epilepsia kui depressiooni ravis. Aga võib-olla kõige uuemad asjad, mis on peaaju süvastimulatsioon, näiteks Parkinsoni haiguse ravis või üks sellistest viimastest, mis Eestis kasutusel on võitnärvi stimulatsioon migreeni hoo koheseks lõpetamiseks patsientidel, kes näiteks ei taha tablette võtta või mingitel muudel põhjustel ei saa näiteks ravimeid võtta, näiteks raseduse ajal või miskit niisugust. Neurotehnoloogilised võimalused on ka näiteks välja pakutud Alzheimeri tõve ravis. Eelkõige on fookustatud ultraheli, mille abil on võimalik siis lõhkuda aju verebarjääri ja aju verebarjääri nii-öelda lõhkumisel on võimalik viia selliseid ravimeid aju, mida tegelikult aju verebarjäär nii-öelda läbi lasta ei suuda.
Ja on leitud, et selle sama fookustatud ultraheli toimel on võimalik vähendada ka olemasolevate naastude hulka, et käivitada nii-öelda uue suunalist neuronaalset plastilisust ja palju muidki asju, mis veel tulemas on. Nüüd oluliseks tähiseks neurotehnoloogias kindlasti ja neuroloogiliste haiguste ravis on kõik võimalikud implantaadid, kõik võimalikud närvisüsteemi stimulatsioonid. On võimalik panna inimesi liikuma. Et siin te näete ühte tõesti sündinud lugu, kus siis seljaaju trauma läbinud inimesed, kes siis tegelikult ei suuda tavameetoditega mingit efekti saavutada, siis 2018. aastal peale süvastimulatsiooni seljaajule suudeti need inimesed liikuma panna. Aga ka teaduses 16 aastat enne, kui reaalselt Parkinsoni haigus alguse saab, leiti tehisintellekti abiga ained, mida tegelikult inimese silm ei olnud suuteline nagu tuvastama. Ja lihtsalt asjade kasutamisel võib tunduda, et see kõik on utoopia, lihtsalt asjade kasutamisel igapäevases elus on näiteks nagu õunad, oliivid, tomatid on see, mis tegelikult võiks positiivselt mõjuda selles osas, et lükata nii-öelda selline tõsine närvihaigus nagu Parkinsoni tõbi kaugemasse tulevikku. Ja kahtlemata neurotehnoloogia tulevik ei ole ainult otseselt haigustega seotud, vaid ta on seotud ka nii-öelda normaalse terve aju nii-öelda toimimisega. Ja võib-olla kõik need, mis siin täna tunduvad, kõik võimalikud neuroliidesed, ajumasineliidesed, kõik võimalikud arvutmasina programmid, kõik need võib-olla tunduvad meile täna suhteliselt utoopilised, aga ma olen enam kui kindel, et need varsti jõuavad ka kliinilisse töösse ja eelkõige nad alustavad. See osa siit alustab just rehabilitatsioonist, taastusravist. Nii et kui meil täna on olemas terviseandmed, meil on biosensorid, meil on olemas neuroradioloogia, biomarkerid, me hindame kognitsiooni kõik võimalik erinevate testidega, mida teevad neuropsühholoogid, siis nii-öelda võimalike siis AI-meetodite kasutamisel tegelikult me suudame paremini hakata ennetama teatud haigusi, me suudame varajaselt neid avastada, planeerida paremaid ravistrateegiaid, diagnostikat teha ja nii edasi ja nii edasi. Nii et meditsiin on kindlasti üks väga oluline valdkond selle nende meetodite AI kasutamisel, Ja ma arvan, et sellele ei saa vastu olla, sest et see tegelikult loob meile parema meditsiini, parema ravi, tõhusama ravi, kui see täna praegusel hetkel on. Aitäh! Aitäh Toomasele! Kas on üks küsimus? Minul on, kui varem juhtus ilmselt üsna sageli, et sinu juurde tulid hädasolijad ja tegelikult olid nad endale juba doktor Google'i abiga diagnoosi pannud, siis kas nüüd tulevad doktor AI diagnoosiga patsiendid? Jah, et neid tuleb järjest rohkem ja rohkem, et eks siin ongi nagu see, et esiteks arstina sa pead olema ka taibu, et küsima, et kus te millist AI te kasutasite, et siin on nagu oma päraseid. Ma tudengitel palusin teha esseed kindlal teemal siin ülikoolis ainult AI-ga ja ütlesin, et kasutage ainult AI-d ja kirjutage, millist te kasutate. Ja palun, et ka kõik referentsid siis allikad nagu välja tuua ja leida, et kas on paneb pada või paneb pada, eks? Ma arvasin, et kõik ühe teema ainult, et kõik tööd tulevad nagu ühesugused. Ei tulnud. Ei tulnud ja need oli 56 tööd. Ja ma täiesti nagu lugesin neid ja arutasime.
Et eks patsientidega on samasugune lugu. Meie ülesanne on ainult sealt sellest 10-12 leida täna see, et no, mille me kõik välja kohe lükkame. Eks? Et no, seal ongi nagu olnud, on tehtud, et võtame kas või lihtsa nimmeradikuliidi. Tavaliselt, kui AI ütleb, et see on nimmeradikuliit, siis tema see ennustamise tõenäosus on umbes, noh, see õige ennustamistõenäosus on täna umbes 35%. Arstil on see kuskil 80%. Nii et läheb veel aega, aga ma arvan, et see aeg ei ole kaugel. Nii et teid on ikka vaja veel. Meid veel on vaja, et Kristian, et meid veel on vaja. Aga tõesti, radioloogidega on see lugu, et see võib olla esimene eriala, sest et masin ütleb täpsemalt, et see täpp, mida me seal näeme, see täpp on haigus ja see täpp tegelikult ei ole haigus. Et täna on pandud see vastutus suuresti, näiteks kui me räägime neuroloogiast, on pandud neuroloogile, et kui radioloog ütleb, et seal on mitte spetsiifilised kolded, siis minu ülesanne on öelda nüüd, et kas see läheb minu kliinilise hypoteesiga kokku või ei lähe, et lõpliku otsuse pean tegema ikkagi mina. Aga AI tulekuga ma arvan, et läheb kliinitsisti töö kergemaks. Aitäh, Tomasele! Aitäh!